tātou te tālu. Ua vivi I atu lau whanau ia te oe le tua lo mātou tamai le nei tae au. Wa oe lava o le atua o le alofa lava ia. Se atua ina whamaoni I lau whanau. Wa ua mātou waia le nei tae au fou le uru whale fia mai o lau Palemene. Ina ua mawae malolonga o le pongi sa o le pongi. Sa ili ai so mātou malos e whātino ai o mātou tiu te mavala au ina lele e. Mātou whaafitai atu lau tau singa ia I mātou. Vi ia lau a fio I mea uma ua e whaia. Mātou waia fo I le nei tae au suinga o le tau. O ata la fo ia e te le tu la fo ina lau whanau le nei Palemene maloa tunu. Awa oe o le atua pule au le langi ma le lalo langi. Mātou whaafitai atu mea uma I le malosi o le tino. E mawhau ma le anganga le li ia wa e fua I mai ia I mātou. Sili la mātou whaafitai le Fonotaga na saunia lo walo pele o Iesu. Ua mawhai ai le li ia o na tutu mau I mātou mo mātou taritonu atu ia te oe le tuoro mātou tama. Te leo mātou whale tonu mātou tangata taitotasi. O mātou o lau Palemene le li ia le ato o toe lau sila whangati. Lo watu nuu ma I mātou o taitai. Ia e whaamamaina I mātou ni o mātou whale tonu. Mātou uru whale mai le li ia. Awa o mātou whaiva le li ia se manuia o mātou atunu o Samoa. A inga taitotasi le li ia. Lufi ina o le tamau a inga o lo watu nuu le li ia. Ai maise o le mātou whaatu la fono ina le li ia o mātou tangata ina I o mātou maua le ola fia. File mu fo I atu le vi inga I lau a fio. La mātou ngā luenga I le ne yaso fofonga whetalai lau a fio le li ia I mātou. Le ai se atoa ia I mātou se longa mātou te fesili le anganga pa ia o lau a fio. Ta I tōrua ina I mātou. Ono le suafa manu malo o Iesu le lima le whaola ua mātou vala au atuai. Amen. Whaftai. O te whasisi latu, ua amatalia nei tau o mana, a le whono au whaitu la whono. Tusi whamaunia o le filifilia. Whatautoina o suis whono fou o le Palemene. Tusai mai a inga o le whai upu valus whono marwha pui lua, pui pi. O le tula whono whai ngā palota lua o ta siiva. O au o tui ma le li whano vale toa suala uvi le lua, ao le malo. Wau tu ina tu nei le tusi whamaunia mo le sui tau wā o tā ua I nei. Ua whiriwhiria e vea masui su whono le Palemene. Mo le malo tu tō tasi o Samoa. Mo le tu malo palota o vai maunga tōru. Sua for sui, lau timu ia ue lese vā ai. Tu ina tu lo nei lima I vai lele le nei aso whao me.
lua afe, lua sfulu maleono. Whātautoina o sui usfono fau. Sainia, tui maleli whano vale toa sualau vile luang. Ao le malo. Whātautoina o sui usfono fau o le Palemene. Ao le ia fio mai le sui usfono I luma o le laulau mo lana tautonga. O te wala watu ina ia e tulaia o whaitauina le tula fono lai titi o a mio taualoa a le Palemene. Tula mai sui. Tula fono lai titi o a mio taualoa fa Palemene. Fa mtalanga o fa moe moenga. O le matawhai o I patino o suis fono uma o le Palemene o le tausisia leo tūlanga o pito I sili o na mawalunga o winga taualoa. E pui puia ma whātu mawina ai le mamalu o le Palemene ma whai ai tau ma whainga uma e whātu mawina ai ai inga autu o le whawai. O ai inga autu o tā ua o wha moe tu ina atu ai ni ta iala. Mani tūlanga I suis fono taitasi o le Palemene. E te tau o na whātino ai o lātou tiute ma matawhai o is tūlanga to atasi. Po o I le ao te lenga. Ai inga au tū. Mua. Whaamaoni le atunu umaona tangata. O suis fono uma te tau o na tau sisia mta upo le tau tonga o le loto whaamaoni taimi uma. Ma tausia le mamalu ma le aloa ia o le malo tutu o tasi o Samoa. Ana whaala potputonga ma ona tangata. Whaalo I tula fono. E te tau suis fono uma o na tausisia tula fono o Samoa. Ma pui ai inga au tū o lo I tutonu o le whaavai. Whaalo I tangata uma. E tatau I sui usfono uma o na whaaloalo I isi sui usfono. Tangata lautele ma ofisa mautofi o le malo. Whapea foi maringa lue I tūlanga mamalu. Whamaoni le whai tū au ai maise le whaia o le ami o tonu I taimi uma. Whatinonga le o le pule. E tatau I sui usfono uma o na pui a Whātulanga lātou mata upu tō tino. Pi whaonga so se whamtalanga uma na maua mai o lātou tofi whare malo. Mare pui si whaatinoina o so se malosi pōpule na maua mai o lātou tofi whare malo. Mō na o lelei o tangata lautele. Mā pēa whai e tūla I mai o so se tūlanga tāla whea ngai. Ma se tūlanga moni e whete e na iai a ia. Pe I tūlanga tau tupe le sui su fono lava ia. Tupe whare tūla fono. Po se a ia se sui su fono e te tau o na wha maonia. E wha sila ina atu ma le whaia o so se la sanga. E ave e se ai se a whete na inga. Po le awai atu ilana whiutanga inga tau pisinisi. Ma whewhātaua inga tau pisinisi. Mana onga whaapitoa mo minsta maisi tangata o lo umia tofi whaale malo. O suis fono uma o lo umia tofi wha Palemene. O so seitu a inga ua mana o mia e usita ia a toa a ia inga au tū. E peo na whaamtala inga I lunga ma e le tatau I lalo se tūla fono o se tūlanga o na whaia o so se whai unga. Po le tu ina atu o se malosi o so se itu a inga. Po le a lava e tu sa I se mata upo le a maua I se sui su fono. O so se wha poponga I ana mea tō tino. Po o so se wha manuyanga. Wha salanga. O le solia o le nei tu la fono lai titi o le a onu tango fi air komiti o tu langa aloa ia. Ma mio tau aloa. Po e pei ona le a fuafuaina e le Palemene. Mo le whaatinoina o le tautonga lau fionga le sui mamalu.
o te wala watu ina ia ea fio mai i nei luma o le laulau mo le whaatinoina o lau tautonga. Ia tuulo wa ao tau matau, i lunga tuspaia, tau lo suafa, ma fai tau i tau tonga. Wau, lau timu ia wale se vai, te tau tō i le tu e ona le malo si umalak, le au wha maoni, tau a veina tonu, e lo tonu wha maoni le malo tu tō tasi o Samoa. Ma o le au wha tonu ina, ma le tatau wai, ma le wha maoni o kiute. E vea ai, se sui o sifono le Palemene o Samoa. Soso ni mai le tua i artea. Alo whaftai ia, si whaasai ni le sui moa. Malelenga mai le au re malo. Tusi mo le whafonga whatalai. Tusai mo le matau pu lima sfumulei vol whaavai o le malo tuto tasi o Samoa. Wo au tu ina tu nei le marienga i le fono au au fai tu la fono na te ilo nai le tu la fono tau whaofi wa whaalia i nei. Tu la fono tau whaofi o le whaatu tau ino tupe lua afe luas furmale ono, ele lua afe luas furmale fitu. Tu ina atu ilo nei lima ile aso luas furmale lima o me, lua afe luas furmale ono. Sa inia e tu imale li fano va le toa suala vile lua, o le au, o le malo. Fasi silanga ma te tai o le mota. E tu sai ma tu la fono tu mau ivas fu maleono al Palemene. Ua tu ina tu nei fasi silanga il fono au fai tu la fono mo le ilo ino le tu la fono tau faofi o ta ue lalo. Tu la fono tau faofi o teu ngar tu la fono ele fu nga fanua ma si o manga luafe luas fu maleono. Tu ina tu lo nei lima e aso luas fu maleono o me luafe luas fulu maleono. Ono pola auria le mani e toa pola te vau fosi. Tai o le mota. O lea ua e imalae le whaale toa a le tane o le itu ma le ali o le itu. E pei o le mua fitalai a amalele. Ua noa foi le sai le tupu ina ua pale le au a ua loloma le fatipisi a le unga. Au paia ma mamalu o le fonouso a Samoa e le avea. O sa foi ma fai ngā e tausi i vaatele ma pale fea ngai e le nofo a tula o le atunu. Vi ia le ali o lo tātou tapau sile au le malosi umalava. O le atua e paia e mamalu ma e mamana foi. O ia ua mafuai ono tātou feiloa i le nei tae au fou. I le fia ma le ori. Foi peia le viinga
o le whamanu, ma le whanetanga ia te ia e whamavau. Tulonga le mawalunga o le whalepa usunga fono e fia o le atunu. O lupe na whaia mai le fui tulou. E momori le finangalo Samoa i upu whai o malo. Le fio lau fionga le taitai o le malo, lau fionga i le ri Palemia. A fio le sui Palemia ma min star kapeneta. Whapea le a fio mai o min star langlango. Fio lau fionga i le taitai o le tuangai, whapea lau fionga i le sui taitai. A fio fionga i taitai fono, ma sui taitai fono komiti wha Palemene. Lau fionga le sui fono fitalai, ma sui fono uma o le Palemene lono sifuru ma le vatu. O te whātalo whātu fo il pai o le tātou mota, le a fio mai ofisa whāri whāwai. A fio mai whārurunga o matanga ruenga ma whālapo tonga tūma otia si o tātou malo. Ma le mamalu le atunu o mawhai o na tātou mafuta. Whamalor so i fua manuia ma le langi mama. Whatalo whatu fo i whafonga tapua i mai a Samoa, i ona tūlanga wha lupe ina. I le awhio mai o na ao se ia pa ia le whanau lalo vaoa si o tātou watunu. I le ngata i Samoa nei, ai whapea fo i si o tātou, i so se tafa o le lalo langi. E whatalo whatu lau Palemene le neita e au fou. Ma lor so i fua manuia ma le langi mama. O tātou iai le amatanga o le nei foi tausanga wha Palemene, wha malo le folau, malo le tauatai, malo le ono sai. Le nei aso ma le fou alo whaiwa le tātou maota, i alo whangia le atua usunga fono uma, wha afuru mai le langi lo utou fina ngalo, e sa ili ai malo mo na i o tātou i tū malo, ma Samoa ao te teli. Whamanuia tele le usunga fono le Palemene le nei tae au. Manuia fo i le mai moa whaafonga mai. Ma tāpua i mai o si o tātou watunu. E mo le sila fia le Palemene ma le tātou mota. Whapea le mai moa whaafonga tāpua i mai a Samoa. Ua ou tau lima ina nei le tusi whaamawai le fionga le sui fono. Mo le tu malo palota o sa whatalua. Le a fionga ia tu ia pua fua tongi le toa. Mai lona tau aveina o le nofoa o lona i tu malo. O se sui o le vaenga whaupwhai e pui puia ia te tau o tangata HRPP. Ua whailoa manino mai le tusi, o lana wha mawaianga e afu atu le so, le aso fono le nei, le aso luas fulu maleono me, luafe luas fulu maleono. E ui ua wha mawai, ai ua manino le fonga whetalai a ia inga wha le tūla fono, ua ia wha manino mai mo lea la sanga. O ai inga uma ua whailoa mai le fonga whetalai, ua whaavai ai lana wha mawaienga mo le fia tuua le vaenga wha upwhai. O lo awai atu iai. Ai wha malie mana o ngā wha tūla fono. Mo le toe whai o le filifilinga lona i tū malo. E ala i le whai ngā pārota lai titi. O te taritonu, e le whai ngō fia le whai unga ua tō wha i aila ua fionga i sui mamatu. Ai fia wha leo le whawhitai o le whonga whitalai, a wae ui ia whita, ai ua wha malo whawhitai lo wamana ia. Ma le tauti sia o ala o le tūla fono, e ao ona o tātou whaalo alongia i mata upu whapenei. Lea ua whonga le maota ma le atunu i lo finangalo whaatamani, o le aso, o le a tātou tau mawai ai. Pei tai o te awa tele le Palemene, a le whaafonga tapua i mai a si o tū malo sa whatalua, o a inga ai maise o le atunu. A o la e ia o le tū ma le anganua Samoa,
I tu aso whapene. E toa file mu mea umang, I le ava fata, ma le fe whaalo aloa. O le mea lea, o te tāpā ma le whaalo alo, lau fionga le suis fono, mo sa fata lua, lau fionga tu ia pua le toa, fuatongi le toa. O le ava noa le nei te tūlai mai ei mo sau noanga whai, ona tātou tau mawai ai lea. Ma le whaalo alo, lau fionga I sui mamana. Lau fionga le whangwhitalai. Ai le isi I lo wa e tai. Au lava no tilo ma mātau ta whenga le pai. Ta whai vanuailo tūlanga e mangalo iso leo. Pane le no foi o le foa. Le e va tapo lau fionga le whangwhitalai. O le paia lava lea le fio I lana fionga la malu le malo. Le fionga le tamatawa ana o le tuia ana. Le fionga ya tui maleli whanu mlana masio. Tulau. Whatulau atu I la fio o le fono sui tofia ma auto masio. Tulau. Watulau atu I lau fionga I le li Palemene. Lau sunga I le lauli le mani toa. O le tamao le antinu. O le afio I fong minister kabineta. Afio minister lango. O le nai tu o le vai. Le foi e fio atu le fionga le taitai o le tuangai le sunga le tulepo le alo le malitoa. Le fio atu le fionga le sui taitai o le amambua le tui atua le tapa au whaasina le talainga I ala wofu. Malpa ia I ali I matamaitai whaipule o le mauta. Ia tele lea o lo puipuia wale e papa ao lau fionga I le whangwhitalai papera o fionga le sui whangwhitalai e le whangalo ina lo leo mas whamtalanga le fio lau fionga le whamsinsili lau fionga le presidente o whamsinonga whnuma swafa ali I matamaitai whamsino ma le manu le whamsinonga e tu foi e manatu le tapu inga mamalu sunga I whawhengainga taulangi whata whai taulanga I fia o le atu o la tolo whano no manu mato le tuli ta le ula wā manuia o Samoa te manatu foi la fia papa ao o le tato uso atu aoi ya sua mal vai fanua fo mai tulangi tuau mala taua ai mai se le fio I fatui mana va o toto le falele mal falepa o le laau na motasi taman manu tele pai le fio ngale li kovana planta pulenga fio fo talai mal mauto sui fio ngal presidente mal mauto senate tulau Patula wat foi la fio tama mainga mala tu tama pule ma tu bua tu au mala taua ainga le tai ma le va fonti tu lo ta fata le ngalo e o pai mo te fai toa la fio le tu malo pele le nganga patula wat pai la fio le ainga sa tu fono o wala fio falfale unga tagifa fio lau fionga le whaululunga ma le whaasuanga le ainga. Ta pautau se le tu malo.
Le laltai a taulaniu mai tangata. Te no fatura ya sa fata. Maupu ya choe le la taua. Tulau. Pai pai alo ngutu. Tau sa ili se manatu. Le mea ne wa walfai le tai lea. Ai uruai vasa. Awal pai al mauta lei. Man nei tai au. Ele fai ngofia tai au fa penei lo tu malo. Le tu. O le tai au. E fa leo ai le to fa utas. A se fa utanga wo. Il tatu tu malo. Le lea la ufionga al fongtalai. O la ufase e tuangat. Ai le se ulo vai whanua. Au no fa malu ruat. La ufionga al fongtalai. O la se laa. La se tala na sas. Il tatu maaftanga. Malu avifan. La ufionga al Palemene. Sui Palemene al kapeneta malpai al nai tu vai. La sa tu silsila. Wa ni tanga le seunga. Ali tu malo sa fata al bautal nei. Pa manu ruat. La ufionga te tai le tu ngai. La sunga lalo le mani toa. Sunga le tulap. La ufionga sui te tai. La futalenga la wofu. Malpai al vang fa fai re cha pipi. Tau fa penei le fai ngofie. E mutsia muya. Ale mutsia fata. Awa fata le filinga. Tato murmuru afoe. Malta ele lo wanganga. Vama wala lo atuai. Olha, se to fare nei tu malo. Al se manatu ro tu tuat. Pa malu ruat. La foi se sasio lo tangata. Al sanga wole tau tamali ia tatu maftanga. Avia nu le na. Pa malu ruat pa itele. Ol tatu van fa ufai. Samoa. Pamalu ruat. A faina sala se ngana. Ai motu le fatua yupu mas fatu ngana. Ale suyo le tu maro sa fata. Samoa ai mlau tapu inga fa mangal. Lo tu maro. Sa fatalua. Pamalu ruat. Ola se malosi maseiloa. No tau ave ai, le no folo tai tu malo. No paus me wo e no malos. O plava, fai ele ngos yo tina. E pau ai o pea. Pa penasta un fenga. Lasta un fenga walo tatu tu malo. Fa manu ruatu sa fatalua. La foi se a foi na langatila se yama se atu al fatam soal inga por pola foi le tu malo lelea te batu ai vai malo faanga al tatu tu malo la tatu fa se tu angal ina fine family ina manonga o tu la fono tu maula mota ma tu la fono foi na palota Meleo te fa pe atuai la wofionga fong talai. Ile tai tu maus fam talanga po te wa ma al taal nei. Paula fam talanga. Pa malu ruatu la wofionga fong talai. La wofionga sui fong talai. La sanga le tau tamali ia. La sanga le tau la silsila. Ile no foi el mauta le dei tu malo. Batu vai malu puen. Ya lo fangia le tu al fanos. Maua sautofa. Maua sautofa fa foi ai mauta dei. La ufionga del Palemene.
malo toa malo le fato toa malo tau pat awal tau tuaina le tatu tu ia lo fangia le tua le to fai la ufionga ma sui palmia le fio le kabineta ma instala ngolang le moso mo yoso mo ya wanga yoso le alfau le to fa sai awani manio Samoa o sautala le tumalo sa fata pe no fayat a faya ngale nei swinga ina mfaina maua lo tatu tumalo fa fani malo mai fatas wala vale mo to fa pe nei le ia le maut ia manuia fa no so Samoa ya ba mo fa lo alo tawe Fonotaga ia Samoa lei o leo mata watu o leo tula mai lo fionga te tai o le tuai ia salo ai o sau no nga winga le maftanga fo ia sau no ia lo fionga o le atu fa malo e lo fionga ele molio tato taulanga molio le tua ele nei tai ao o mia no fa monianga a fanga solo il fonusu Samoa e o mo foi ona e te pui e tapo tupo wa maru falu pelupe o le tato mautanei e le fiolo fionga il Palemene ma lo kabineta e fa pena foi la fio o sui malu il tato Palemene ai o lo tula atu lo fionga ele Fonotaga nei mato nei le ai so mato leo e on le ai leo se si fa wingaina e se ai pe foi o le fa mavera sui tolwai sa mato nofo ia mai le to foi se mato upu al taole nei ia o tula atu e fa leo le nganga fa malo sui sa mato ngalu e fatas ol vanga le nei ol vanga pui ya tau tangata melea lo fionga ele sui o safata le ai tiri tau fa malu mai le tau fa malu mai vanga le pui ya wa ya tau e lo finangalo so lotu fa pena fo il laitu ma to pui fo ya tau le fionga le Palemene ma le moto nei ma Samoa to le o fa ali lo finangalo saunal ma to fa bonianga na tau fo isa o mai ai lo fa mavanga tustusia na vaveano to italiano o atalia lo fa mavanga malanga fifia al matu tu lalo le o sui lo vanga e tau tua mal fa maon el Palemene malanga kabineta malai tu o e fili e te ai ia ana fa pele al matu o mamana e manuia lo fa malanga tatu to sei loi ile ola fa va ia malo sau no e lo fionga ile te tai o le tuangai ia e tu sa fo lau sau no anga mata mo fie foi i mo maftanga fa penei o nga ile fai mo fie i tu aso fa penei o lo pepe fai vai se foi le nei tai au le mota e mamori atu ai le nganga fa tai lo fionga te tai o le tuangai fa tai sau no e lo fionga sui mamalu sa fata lua fionga Fonotaga ia le mata watu le tu le mate tai o malo ia la tua tu la no lo fionga le lipani fatalo fatu ile anga fa lo ile maluta we o le tato maftanga le nei fo i tai o mwia e manatu o le au leto e tolo vai le upenga
O le au le to e seu tafilia fo le ngā. Ai tauia ina o seu matato anga. Awa ua maitau mata fele ma mawalunga le nei voitai a fau I lau fionga le fonga fitalai. Ana tu leo lau le to e asa ina leo ngā sami wa umanasa. Pa ia na whaalangi, pa ia na whaalupe, pa ia na tutofa, a wale tātou whono usu le nei tai au I le au fionga le fonga fitalai. Nā fio le maota I o na tūlanga o au te tele o lewa maea o na fōla sia le whaafonga le atunu. Whaafonga tāpua I mai fo I Samoa I o na tūlanga whaalupe. Wale tāpua I ngā maule pa ia ia inga ma lātou tama mo lātou wainga. Le usonga tu mua mapule I tu au ma lātou wainga I le tai ma le vaa o fonti. E le tu puso o tai au whapenei lau fionga le fonga te lai. O ni tai au tātou te whawhi loa I ai se tasi o suus whono whong. Ia e tātou tau mawai ma se suus whono wa wha mawai atu. Ma e le tu ua whapo e wangala. Ia pe te tala whatau sala o le pō upu ma tātou tala. Ai le I whai atua se upu le tama le whale tu ia, na no ua whai wholava la ngā lea ua whawhi loa I le whatau tonga I le so. Pio suus whono whirwhilia. O le tu malo mai maunga tolu. Ia e mai ai watapu pa ia o le tu malo o leu tātou mafuta. Pa ia I tapau mainga, pa leo polu o tō whinga tai nane o ngafa tau le langi. Ia I tupu mai e tamari I mwhailaunga whare tua matausi. Sa o au matamaitai so tino so toto so ano e tau lele. Pa ia o le tu malo. Pa ia lava lea ua lo sina me le vaina lepa. Malu fo ia atanga msa atanga usoli. No fo I tua inga ia fuata. Ia tainane fo I le pa ia o alo ma li toa usoli. Ia tainane ia toa whalu polu. Ia foi so ialo ma lei tu o le vai, pa ia popo ma pale solo a wale tu mano, pa le vai maunga anu me le tolo. O lewa tau le niusina, pa moe fo I sa tātou, tau awa mea ai, a wale whiriwhilinga, o se sui o su whono fau o le tātou tu mano. O I nei fo I le maota le nei, na tatala I le whiririk, Whai ai upu tau mawai le sa auto whiri foi. A wā upu whai o malo. Tai aole nei. O leo tātou futiafu e tasi o nal whamu e moe o lau tō whau I ai. Lau tō whirwhilinga. Ia wale fionga ia lau timu ia. Ia fo I le tualo na viinga. Mātou whawhela ia tu le ngang whālalo. Lau fionga I li whai pule. Ia sanga I maia ai o le tai. A wale ngā luenga lea wa tātou tau pule iai I le whamoe moe malo walawina. Tālo I le tua ma walau tō whā. A tau te ngā rue whātasi I tau awa me ina o walo walawina mō le Palemene o Samoa. O lea ua tātia I panga le ti o le tau ti anga a wale whale le ngā fulu o lau fionga le tamal whale tu ia. Le fa wa sa noa le taitai o le tua ngai o lo taitai. Tātou taua wa me ina, tātou whai o malo. Ina wa fili tātou e Samoa. Tātou te o mai tau tua le tunu. Wa uma foi o na whare le fulu le tu malo. Na mafu ai o na mafuta matato fasoa matala noa le tofa wa e ia le pai o la inga sa tu mafono fale falo nga tanifa e nane el fa lunga matapa tausi e mamalu ya tau lau niu ma leitu tangata ne nofo tu ainga ya sa fata o mamalu na tofa le na tau tanga le na ma le malenga le na o le wa e usta I fatinu. O tātou mai le maota, I le ainyo tātou loto e whaia. O le me fina ngalo I ai Samoa ma le tu malo, o le mena tātou te muri tai I ai.
A le so, o le ua tātou talanoa wa yalo. O le fo wa e fo la sia le maota tu langa o le tofa wa i ui ele tu malo. Tātou ave le yuta. Le fo wa e sa noa tu langa le wafa whenga iai o le tu ma le tu o le maota. Tātou tau fai te talo i le tua. Ina ia manuia lo whamai moe. Le mātou te talo o ma le tua. E manuia ai o whaipa. A wane la folo maa malo masar salo. O le Palemene le nei. E fili e le tua tātou teo mai nei. Talitonu le talitonu ngare nā wha vai le nā na fili ai oe le amatanga i le uwai no fo inga. Le whato a valu masina talu ni tātou mafuta. E le ise lape pe on sauno atu le fionga i le ripa le lei. Teitai o le tua ngai i atu le epa. O mātou foi nā. Ia ise si sui saunoa malama saunoa wha alo le motor nei. Lau fionga le tama alfale. Papa ave loa i leo lo wha moe a wale lumana i o le tunu. Ola mātou wha telteri atu. Na mātou wha pelea tu ia ma le wha whonga mai ar tātou i tu malo. Ia manuia lo walo whaipa. Mātou te le māsal sal foi. A to tō manu ma tō afu tai au ma lai māta ngofie. O na tātou to e whisira whai le nei whao ngālo tātou wola. O na tātou teimi o te to e tau tua i le malo Samoa. Manu nā. Manuia nā. Wha manuianga nā. Nā o mātou pati le pō maula le iula. Ina ia manuia le alo atu le isi whai ngā whitwhilinga Samoa. Ma le tatalo. Tātou te to e whailoa i fo i nei. I le lofa ma le ngale le le tua. Pasu e foia mai manuia. Ia, wha malo sa uno e rau fionga i le teitai o malo rau fionga i le ripan mia. O manatu lea. Ia, o sa uno anga teitai le nei tai au, ia, anatu fonga fitalai o tofu i puna e ai anaua. Wha tō whala inga i le nei vaenga o le tai au. Ai le sui o la tua le mafutanga, whaftai sa uno e rau fionga le sui mamadu. Leo whafonga le Palemene mo le tātou maota e meise Samoa lo o sila whafonga tāpua i mai. Whapena foi se langona. Whawhetai mo lo sau tāua i whaiva. Lo whai ei masui o lo i tūmalo. Le ase mea o le lei o na tātou whai, ia whai lea mavi inga o lo tātou atua. E asu atu foi vai malu i puenga. A wai le malua i pēle tai aso uma o le wholaunga. Lau fionga sui mad. O a foi ni whale tonu o le whong fitalai, i lau mātau mai ma le Palemene. I o tātou maua le loto whi whaamanga loa. A o le tatalo, i alo whangia le tua lo wha moe, da lafo mea uma i le li. O ia e maua i le tad. Manui alo walo atu mo le whai ngā whilwhili ngā lo i tūmalo. O le a mātou tatalo ma tāpua i atu. Tu sai mai a inga le tātou ngā ruenga, o le a tatala, le nei aso le tātou mafutanga o le a tala ua au, a o le a whawau ngā ruenga le tātou Palemene. Whaamanumaru le alofa o le tua i lou a fio atu. Ma le anganga whaaloa. Tui nā tō pepa. Mua. Pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero tolu. Tali le malo i le pepa numero 5 tasi. I poti le komiti le vai tau le vafealoa i le pepa numero 10. I poti fale tau sanga le whaatongo tau i mo whaalavelave whaafosai mo le tau sanga whaatupe lua filosofu tolu, lua filosofu whaa. Ma le pepa numero 2 fitu. I poti fale tau sanga le whaatongo tau i mo whaalavelave whaafosai. Lua filosofu lua filosofu tolu. Lua. Pepa le Palemene lua filosofu ono, lua filosofu fitu numero 4. Tali le malo i le pepa numero 5 tolu. I poti le komiti le vaenga tau le tamau a inga i le pepa numero 10. Li poti fale tau sanga le company va lele le polizia. O lo ngā lue wha pisnisi lalo le ingoa Samoa Airways. Mo le tau sanga fale tupe lua filosofu iwa, lua filosofu. Ma le pepa numero 15. Li poti fale tau sanga le company va lele le polizia.
o lo ngā lua whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways, lua whilo sifulu, lua whilo sutas, ma le pepa numero sifulu ono. Li poti whaltau sanga le company vaalele le Polensia, o lo ngā lua whapisinisi lalo le ingoa Samoa Airways, lua whilo sutasi, lua whilo sifulu lua. Tolu, pepa le Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 5, tali le malo i le pepa numero 5 sifulu ono. Li poti al komiti o tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 5. Li poti whaltau sanga whaputunga tupe mo lumana e manuio tangata. Lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha. Pepa le Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 1. Tali le malo i le pepa numero 4 sifulu 5. Li poti al komiti o le vaianga tau lua whialo i le pepa numero 1 sifulu. Li poti whaltau sanga le investea o au Samoa lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. 5. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 7. Tali le malo i le pepa numero 5 sifulu tolu. Li poti al komiti o le vaianga tau tamau ainga i le pepa numero 3 sifulu 5. Li poti whaltau sanga le tanga longo pisi nisi ala manuia malipa, lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. Ono. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 8. Tali le malo i le pepa numero 4 sifulu ono. Li poti al komiti o tupe maua ma tupe tongi i le pepa numero 2 sifulu 8. O li poti whaltau sanga le tanga longo tupe lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha. Fitu. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 5. Li poti whaltau sanga le pulenga whila ua inga i le lau ele. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha. Valu. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10. Li poti whaltau sanga le official lo e sili mo le tau sanga whaltupe. Lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. Iwa. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le tasi. Li poti whaltau sanga le whaputonga mea tau whale Samoa. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. 10. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le lua. Li poti whaltau sanga le tanga ronga tina ma tamaitai. Ati nea o nuu mafio anga maanga sota. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. 10 ma le tasi. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le tolu. Li poti whaltau sanga whaputonga in siwa tau soifua Samoa. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. 10 ma le lua. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le wha. Li poti whaltau sanga le tanga rengo whaatu anga mwhainga whaiwa. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. Ma le 10 ma le tolu. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le 5. Li poti whaltau sanga le official commission whainga parota. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu wha, lua whilo sifulu 5. Whalolo lo fio. La forte tai o nota. Tu nato li poti o komiti fa Palemene. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le 1. Li poti o komiti o tu la fontou mau. Tau tau whainga parota tā sanga mo tau whinga whalwhawai. Li pepa numero 10 ma le 5. Li poti whaltau sanga al komisi lau whainga aruenga o ngā aruenga le maro. Mo tau sanga whaltupe lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha. Lua. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le fitu. Li poti al komiti tu la fontou mau tau tau whainga parota tā sanga mo tau whinga whalwhawai. I le pepa numero 10 lua. Li poti whaltau sanga le official commission o sulfa inga. Lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha. Tolu. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le 4. Li poti al komiti tu la fontou mau tau tau whainga parota tā sanga mo tau whinga whalwhawai. I le pepa numero 10 tolu. Li poti whaltau sanga le official mawaenga le malo. Lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha. Pepa al Palemene lua whilo sifulu ono, lua whilo sifulu fitu numero 10 ma le 5. Li poti al komiti tu la fontou mau tau tau whainga parota tā sanga mo tau whinga whalwhawai. I le pepa numero 25. Li poti whaltau sanga le official lo e sili. Mo le tau sanga whaltupe lua whilo sifulu lua, lua whilo sifulu tolu. Ma le lua whilo sifulu tolu, lua whilo sifulu wha.
Lima. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu li pote komite tu la fonto mauta tau fenga palota ta sanga to finga farfavai il pepa numero lua sifulu iva li pote fanta sanga tanga longa Palemene mal kabinete lua filosofulu tolu lua filosofulu fa ono pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu tasi li pote komite tu la fonto mauta tau fenga palota ta sanga to finga farfavai il pepa numero fas fulurua li pote falta sanga le official fellow tu se fona ofe tu la fono lua filosofulu tolu lua filosofulu fa fitu pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua fulurua li pote komite tu la fono tu mauta au tau fenga palota ta sanga to finga vai il pepa numero ono sifulu fa li pote falta sanga le commission tu futa ingo tu la fono Samoa lua filosofulu fa lua filosofulu lima Vale. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu tolu li pote komite tu la fono tu mauta au fenga palota ta sanga to finga vai il pepa numero ono sifulu fitu li pote falta sanga le official commission sulfa inga lua filosofulu fa lua filosofulu lima iva pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu fa li pote komite tu la fonto mauta au tau whainga palota tāna sanga to finga whanwhawai. I le pepa numero fitu sifulu tasi. Li pote whanatau sanga le ofisi tau simawaenga lua whelu sifulu wha, lua whelu sifulu lima, se furu. Pepa Palemene lua whelu sifulu ono, lua whelu sifulu fitu numero lua sifulu lima. Li pote komite tu la fonto mauta au tau whainga palota tāna sanga to finga whanwhawai. I le pepa numero fitu sifulu tolu. Li pote falta sanga de pensione al Palemene lua filosofulu fa lua filosofulu lima se fulu maletas pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu ono li pote komite tu la fonto mauta au tau whainga palota talo sanga to finga whanwhawai i le pepa numero fitu sifulu fa li pote falta sanga le tanga longa al Palemene mal kabineta lua filosofulu fa lua filosofulu lima se fulu malelua Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu fitu. Li pote komite tu la fonto mauta au tau whainga palota tāna sanga to finga whanwhawai. I le sā roa lua o lua lima pālua. Tu la fono teu te umo le whaawai lua o lua lima whaasisi langa le amati whaamaluina. Ma le sā roa lua o lua lima pātolu. Tu la fono teu te umo tu la fono whanua maswafa lua o lua lima. O le whaasisi langa le amati whaamaluina. Se fulu ma le tolu. Pepa Palemene lua filosofulu ono lua filosofulu fitu numero lua sifulu walu. Li pote komite tu la fonto mauta au tau whainga palota tāna sanga to finga whanwhawai. I le sā roa lua o lua ono pātolu. Tu la fono whantontono whainga palota. Whapopoino taimi mo whainga palota la ititi mo sa whata mua mua. Lua o lua ono. Se fulu ma le wha. Pepa Palemene lua o lua ono lua o lua fitu numero lua sifulu iva. Li pote komite tupe maua tupe tongi i le pepa numero fasfulu tolu. Li pote faltau sanga ntanga luenga o ngā luenga tau ana manuia. Ma tina el malo. Lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Se fulu ma le lima. Pepa Palemene lua filosofulu ono, lua filosofulu fitu numero tolu sifulu. Li pote komite tupe maua tupe tongi i le pepa numero fasfulu ono. Li pote faltau sanga al Palemene Samoa. Lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Se fulu ma le ono. Pepa Palemene lua filosofulu ono, lua filosofulu fitu numero tolu sifulu tasi. Li pote komite tupe maua tupe tongi le pepa numero ono sifulu lua. Li pote whansau sanga al kampania pulenga o whaaputunga tupe teu whawhainga aluenga o mawainga tausi Samoa. Lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Se fulu ma le fitu. Pepa Palemene lua filosofulu ono, lua filosofulu fitu numero tolu sifulu lua. Li pote komite tupe maua tupe tongi le pepa numero ono sifulu tolu. Li pote faltau sanga le pulenga o tupe whaavao maa loa Samoa. Lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Se fulu ma le watu. Pepa Palemene lua filosofulu ono, lua filosofulu fitu numero tolu sifulu tolu. Li pote komite tupe maua tupe tongi le pepa numero ono sifulu iva. Li pote faltau sanga le tanga longa tupe lua filosofulu fa, lua filosofulu lima. Se fulu ma le iva. Pepa Palemene lua filosofulu ono, lua filosofulu fitu numero tolu sifulu fa.
Li poche komiti tupu mau tupe tongi le pepa numero fitu fulua. I poche faltau sanga whaaputonga o whaaputonga tupe mo le numana imnui o tangata. Lua whero sufa, lua whero lima. Lua se fulu. Pepa Palemene lua whero suono, lua whero fitu numero 25. Li poche komiti o tupe mau mo tupe tongi i le pepa numero fitu lima. I poche faltau sanga whaaputonga tupe whaamanuianga mo tangata anu umatutua, lua whero sufa, lua whero lima. Lua se fulu maltasi. Pepa Palemene lua whero suono, lua whero fitu numero 21. Li poche komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa numero se fulu malawat. Whamtalanga o sini au tasi le pulenga o wafung taulanga. Mo le vaitaimi lua whero lima, i le lua whero fitu. Lua se fulu malelua. Pepa Palemene lua whero suono, lua whero fitu numero 25. Li poche komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa numero lua sufa. Li poche faltau sanga le pulenga o suavai. Lua whero tolu, lua whero fa. Lua se fulu maltolu. Pepa Palemene lua whero suono, lua whero fitu numero 24. Li poche komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa numero 11. Li poche faltau sanga o le unanga o vaa Samoa. Lua whero fa, lua whero lima. Ma le lua se fulu malfa. Pepa Palemene lua whero suono, lua whero fitu numero 12. Li poche komiti o le vaenga o tina SS. I le pepa numero 23. Li poche faltau sanga le tanga luenga o ngā luenga. Whela o inga matina SS. Lua whero fa, lua whero lima. Alo fio. La fo le taitai o le mota. O te tāpā mar whalo lo fionga i Palemene. O fionga le Fonotaga o te tūlai le ava ma le whalo le tele, whaatu ina le lafo. Sai mar tūlafo na tū mau whaasful mo le fitu, ina ia whao wau le talanoina o ngā luenga tu ua le Palemene, ma le tausanga lua whelu lima, lua whelu ono. I le Fonotaga le nei lua whelu ono, lua whelu fitu. O lau whatatia i lalo pepa o le ngā luenga, lua whelu ono, lua whelu fitu, ua whao numela ina le numela tasi, tātou pepa o le ngā luenga o le so. Lafo le lau fionga le Fonotaga. Whalua le fionga le minsta o tālonga, whapea foi le fionga le minsta o whatoanga mwhainga whaiva. Sili po le a whamaunia le lafo e o finangalo iai sau no mai le ioe. Au ese le ai ua manu malo le ioe. Lafo o minsta. O te tāpā mar whaloalo lo fionga le Palemene. Lai o tula iatu le ava ma le whalo le tele tawai. Tawai ono le tulai mai o swinga upu whai o malo au sanga o tuanai. Wa ua noti ai le whaatula fono ina o le whaasolongo le tula fono tau whaofi le nei. O le teunga o le tula fono whalpuipui ma le toefuata ina lua afe lua sifuru ma le lima. E pei una ua whaofi nei ma whaitawina mo mua le paia inga numela sifuru fitu na mai e nei. O lea o te whai loa manino ai e whapea, ina ia tau sisia pea tūla ngā lo ia o ngā luenga le malo, e tu ina mai le Palemene, o tūla iai ma le wha lalo e wha tū le lafo le nei. Ina ia o ngatasi mai ia ingo le tūla fono tū mau, se lau se furwha. Ma ia wha mawina lo ia le toe wha ui e se mai tua o le tūla fono le nei. Tau wha ofi o le teutaunga o le tūla fono leo leo, toe fuata ina lua afe lua sulima. Mo le toe tā pena ina ato atoa mai. E le malo fau whiriwhiria nei. Ma toe wha auwhi mai ai le Palemene. I se teimi tā le whea ngai mo lumanai. Le lafo lea lau fionga. Whalua le fionga le minsta o tālonga, whapea foi le fionga le minsta whatoanga mwhainga whaiva. Siri po la whamaunia le lafo, o e whinangaro iai sa uno mare ioe, au ese lele ai, ua manu malo le ioe. Lafo tai fono komiti wha Palemene. Tulai mai se tasi o suis fono komiti o tupe maua ma tupe tutongi. Iong al Fonotaga a wai foi nei usunga fono le tato wha polo ma le wha sangi. Ia ua le tua ma le tau singa le nei fono malu.
whaatulou at foi pau al maota. Ia, e me se foi le malu o se mātou i tu malo, whionga sui malu. Ia, le foi mai tau atu su mai le whengai ngā tau langi, lau sunga tua nai ma whatua. Ia, whengai ngā tau langi watu whai ono tama, mai te fui sātanga, mausoli. Ia, malu bulunga nofo i tua inga tu e fuata. Ia, tātou whalisa ngaunga whaatulau at foi. Ia, wālelo sina ma fui whale salvalas, talenga pupori. E me se foi le malu soli a toa foi polu mo le tātou whionga tana ngā whaatulau watu. O whionga whomwhitalai, ia taluai ele mai ai no longa nei komiti ngal wenga tau lalo pe Palemene luafe lusu lima luafe lusu wono no merifitus fulu li poti fal tau sanga fal tupe tu tono Samoa mo tau sanga fal tupe luafe lu olu fa lu olu lima la leo tu la yetwai ma fala o fe masul ma tu komiti fa tu le laf ina yetu sai ma inga tu la fa no tu mau se la wono ono pui pui lua tau sanga ina ai fa tanganga al fono au fa tu la fono po se teimi whaapopo e whamai a iwe longa nei komiti i le pepa u tāu i lunga, ma toe le poti mai ai whono au i se Fonotaga o lumnai. Whalua. Whalua le Mr. Lango ngā luenga tele, whapea foi le Mr. Lango tupe, ia ma le Mr. Lango whatoanga whainga whaiva. Sili po le a whamauni le lafo e whingaru e isa no marioe, au ese le ai, ua manu ma lole ioi. Tula mai rau whionga le suite te whono o komite o le vaenga tau le vāwhea loai. Tau whionga le whongatalai, tula iatu ma le awatele, ni tai au. Pai ma whonga o le te whono ma le komiti. E talu ai ele i mai lei i loilonga le nei komiti o ngā luenga. E pe on tau e lalo mo mua pe Palemene luafe lua lima luafe lua ono. Me la ono suma le ono. Li poti whal tau sanga al whala pitunga whawai tau whātunga. Samoa, mo le tau sanga whale tupe luafe lua wha luafe lua lima. Ma le lona lua pe Palemene luafe lua lima luafe lua ono. Me la ono suma le valu. Poti whal tau sanga al mtanga luenga wa onga manga nuu. Mo le tau sanga whale tupe luafe lua wha luafe lua lima. Lala lea lau a whionga whumtalai e tula iai ma whalo alo e whātū le lafo. Ina i etu sai ma ia inga tu lafo ni tu mau se lau ono pui pui lua. E tālu sanga ina ai se whātangana. Le whono au whai tu lafo no mo se teimi wha o popo. Mai ai lo longa le nei komiti. Ma toi li poti mai le whono au i se Fonotaga o lumnai. Nanganga whaloala. Whalua le Mr. Lango o l'officio leo whapea foi le Mr. Lango so tainga. Siri pora whamauni le lafo e whinngaraisa o no mari ioi. A wese le ai ua manu ma lole ioi. Tulai mai rau whionga te whono o komiti o le vaenga tau tamau ai. Rau whionga le whongwhitalai. Le awatele. Taluai ele i mai a le leilo i longa le nei komiti i ngā luenga ua tā ua i lalo. Pepa le Palemene lua lima, lua ono, nu mela fitus fulu ono. Li poti whale tausanga le matanga luenga o tiute matupe maua. Mo le tausanga wha le tupe lua lima. Le ala leo le tula i atu ma le wha aloaru tele. E wha atu le lafo. Na i atu sa ai mai a ingo tula fono tu mau. Se lau ono sfulu ono pui lua. E talo sanga ina se wha tanganga a le fono a whai tula fono. Mo se taimi wha o popo e wha ma e ai roi longa le nei komiti. Ma toi li poti mai ai i le whono au i se Fonotaga o lumana. Ma le whaaloa lava. Whalua le whionga Mr. Ngā luenga te tele ma whaua inga whapea foi le whionga le Mr. Lango o le tupe. Sili po la whamauni le lafo i whinngara isa no marioe. Au ese le ai ua manu ma lole ioe.
Tulai mai lau fionga te whono komiti o vaenga o atina e SS. Whaftai atu I lau fionga le whongaftalai mo lau amanoa. Tulai atu mbalanganga whaaloalo nei tai au. Lau fionga le whongaftalai. Taruai ele mai ele leile le longa le nei komiti ngā luenga uata ua ilalo. Mua sa ro lua ono patas. Tula fono whatontono pulenga o malai baleli. Tutongi fua pauwina. Tau whae atu malafonga. Lua o sfultonu. Lua sa ro lua ono pa lua. Tula fono whatontono o teunga o tula fono whatontono pulenga o malai baleli. Tutongi fua pauwina. Tau whae atu malafonga lua o tasivad. Tolu. Sa ro lua ono pa wha. Tula fono whatontono teunga tula fono whatontono pulenga o malai baleli. Tutongi fua pauwina o tau whae atu malafonga lua ono. Mare wha, pepa Palemene lua lima lua ono numela baru wha. Le poti whatausanga mtanga ruenga o puna oa whanatura marsio si o manga. Mo le tausanga wharetupe lua wha lua lima. O le ala le tula ia tuai me la ngang whaalalo e whaatulu lafu. Ina ia tu sai mai aingo tula fon tu mau. Se lau ono pui lua. E talo sanga ina ai se whatananga le fono au au whai tula fono. Mo se taimi wha popo e wha mae ai lo ilonga le nei komiti. Ma toi li poti mai ai le fono au au I se fontanga o lumanai ma le ngang whaaloalo. Whalua le fionga le minstao talonga, ia whapea fo le fionga le minstao langolango of sotainga. Siri pora whamaunia le lafo e whingalo ei sa unua mare ioi. Au ese le ai, ua manu malo le ioi. Ngaluenga le aso tau le malo, whaitaunga tu la fono tau whaofi. Momua tu la fono tau whaofi al whatau ino tupe, luafe luas fumaleono, luafe luas fumalefitu, ilona whaitaunga mua. O te tāpā mar whaloalo lau fionga ni minstao tupi. Lau fionga I le whongwhitalai, o te whātū le lafo, ina ia whaitau ina nei le tū la fono tau whaauwhi. O le whātau ina o tupe, lua ono, lua fitu, ilona whaitaunga mua. Whalua le fionga le minstao talonga, whapea fwoi le fionga le minstao whatoanga, whainga whaiva. Siri, pora whaitauina nei le tula whono tau whaofi, o le whatauina o tupe luafe luas fumaleono, luafe luas fumalefitu lona whaitaunga mua, o eo whinangano iei sa unoa mare ioi. Au ese I le ai, ua manu malo le ioi. Stola fono e whaatanga I nai whata wino nisi o whaingo tupe ma whaaputunga tupe mtanga runga tupe. Malona whaunga aina whaatoa ngā runga whaatino mga runga whaatino la ite tui nā tui mtanga runga mo ofisi. Ngā runga whaatino e tui nā tui isi waenga. Ma ngā runga o whaia vei msui o maro. Mo le tau sang whaatupe e whai wine la stolu sfulu i oni luafi luasfu fitu. Tau sang whaatupe luafi luasfu ono, luafi luasfu fitu. Tala whatau o tuore tupe luafe luas fumaleono, luafe luas fumalefitu, whatatia I lunga o le lau a fono. Tulai maira o fionga ni minstao tupe. Laua fionga I le whongwhitalai. E tu sai matu la fono tu mau tasi tolu lua pui tasi. O te whatatia I lunga le lau a fono. Le tala whatau au tu o le tupe, lua ono, lua fitu. Tu la fono tau whaofi o le whatatauina o tupe luafe luas fumaleono, luafe luas fumalefitu. Lafo mo le whaitaunga whalua. Tu la maila o fionga le minstao tupe. Laua fionga I le whongawhitalai, o te whātū le lafo,
Ina ia whaitauina nei le tūlafono tau whaopi. O le whaatauina o tupe, lua ono, lua olo fitu. I lona whaitaunga whaalua. Whaalua le whionga ni mistao tālonga, e whapea foi le whionga ni mistao whatoanga, whainga whaiva. Ia, ma lo whaftai le pai o le maota. I mai tau watu o lea wa tātou o tonu ale malolonga masani o le tai au, o le mea lea. La tātou fo i mai tātou malolonga masani o le tai au. I ona lafo atu leo le saunoanga, tala whatau au tu o le tupe lau fionga te mai tai minsta lau fionga le sui pāle mia. Whaua i leo tātou maluenga o le so. O te whasisilato o le whatatia ese ngaluenga al Palemene, o lana malolonga masani o le tai au.